الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ថ្ងៃនេះយើងបន្តមេរៀនរបស់យើងតទៅទៀតពីម្សិលមិញយើងបានស្គាល់អ្វីទៅហៅថាគម្ពីរមានន័យយ៉ាងដូចម្ដេចគម្ពីរឬក៏គីតាបហ្នឹងចឹងថ្ងៃនេះយើងនឹងចូលបន្តទៅទៅនឹងច្បាប់នៃការមានអ៊ីម៉ានជាមួយនឹងគម្ពីរឬក៏គីតាបការមានជំនឿឬក៏មានអ៊ីម៉ានជាមួយនឹងគម្ពីរដែលអល់ឡោះបានបញ្ចុះមកកាន់បណ្ដារ៉ាសូលរបស់ទ្រង់ទាំងអស់គឺជារូបកុនដ៏ធំមួយ ក្នុងចំណោមរូបកុនអ៊ីម៉ានទាំងអស់នឹងជាមូលដ្ឋានគ្រឹះដ៏សំខាន់មួយក្នុងចំណោមមូលដ្ឋានគ្រឹះនៃសាសនាអ៊ីស្លាមទាំងមូលហើយអ៊ីម៉ានមិនតន់មានគ្រប់គ្រាន់ទេប្រសិនបើជាគ្មានអ៊ីម៉ានមួយនេះចឹងបានន័យថាអ៊ីម៉ានជាមួយនឹងគម្ពីរគឺជារូបកុនមួយក្នុងចំណោមរូបកុនអ៊ីម៉ានទាំងប្រាំមួយហើយអ៊ីម៉ានទាំងអស់ហ្នឹងអត់តន់គ្រប់គ្រាន់ទេលុះត្រាតែមានអ៊ីម៉ានមួយហ្នឹងបានន័យថាជឿទាំងអស់
iman đại ắt toàn khai chi nẹt đã miên iman đê lu tra ta jeung miên iman chi muay nưng kitab rư co kumpi ni ơ ban trâm trâu đối avây đã Allah subhanahu wa ta'ala chong tớp jeung khai ta chi nẹt đã miên iman pật prakot pho tang đal bệnh lơ praka ni kư miên nơ khnong kumpi alquran nưng nơ khnong sunnah របស់ nabi sallallahu alaihi wasallam đối jeung bệnh hai bệnh tiệt tha rol avay dal jeung nijey ni sat tae mien dalil rư ko phos tang banchak chang eh jeung mon aach yok che phlau ka ban te lu tra tae mien phos tang lu tra tae mien phos tang khnom qur'an rư na khnom sunnah dal dal tram trau khnom sunnah dal tram trau phos tang na khnom kumpi al qur'an ku bantu roba allah subhanahu wa ta'ala dal mien sakdai tha ya ayyuhal ladzina amanu aminu billahi wa aminu billahi wa rasulihi wal kitabil ladzi nazzala ala rasulihi wal kitabil ladzi anzala min qabl wa may yakfur billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir faqad dhalla dhalalan ba'ida surah an-nisa ayat 136 min ne tha ao banda neak mien chumnue cho puok neak chue leu Allah ning neak nom sa robos trong ning kumpi dae trong ban banchoh mok leu neak nom sa robos trong hai ning kumpi dae trong ban banchoh pi mun mok manai tha Allah sa tha ampi ni ao banda neak dae mien chumnue cho chue Allah chue neak nom sa hai ning chue kumpi dae Allah ban banchoh oy neak nom sa ទីអ្នកនាំសាររបស់យើងគឺនារីគេគឺនប៊ីយើងមូហាន់ម៉ាត់សាឡាឡោះសាឡាមហើយគម្ពីរដែលឡោះបញ្ចោឲ្យនប៊ីយើងគឺគម្ពីរកូរ៉ានតោះមកឡោះសាឡាបានតេតាមមកទៀតហើយនឹងគម្ពីរដែលត្រង់បាទបញ្ចោពីមុនបានឲ្យយើងក៏ត្រូវជឿជាមួយគម្ពីរដែលឡោះសុផានុឲ្យតាបានបញ្ចោពីមុនមុនដូចគ្នារួមទាំងគម្ពីរតោរ៉ាត់គម្ពីរអ៊ីនជីលសាប៊ូរនិងគម្ពីរផ្សេងផ្សេងទៀតនិងគម្ពីរផ្សេងផ្សេងទៀតជនណាដែលប្រឆាំងនឹងអល់ឡោះនិងបណ្ដាមឡាយកាត់របស់ទ្រង់និងបណ្ដាគម្ពីររបស់ទ្រង់និងបណ្ដាអ្នកនាំសាររបស់ទ្រង់និងថ្ងៃអាខិរ៉ាត់ឬក៏ថ្ងៃបរលោកជននោះពិតជាបានវង្វេងពីមីគាដែលត្រឹមត្រូវដល់សានឆ្ងាយអញ្ចឹងអ្នកណាដែលអត់មានជំនឿអល់ឡោះជំនឿមឡាយកាត់ជំនឿរ៉ាសូលជំនឿនឹងគម្ពីរគឺអល់ឡោះសាថាថាគឺជាអ្នកដែលវង្វេងគឺជាអ្នកដែលវង្វេងនៅក្នុងអាយត៍នេះអល់ឡោះបានបញ្ជាខ្ញុំបម្រើរបស់ទ្រង់ទាំងអស់បានអ្នកដែលមានអ៊ីម៉ានហ្នឹងឲ្យអនុវត្តនៅគ្រប់ច្បាប់គ្រប់ផ្នែកនិងគ្រប់រូកុននៃអ៊ីម៉ានទាំងអស់អត់ឲ្យខ្វះចន្លោះត្រង់ចំណុចណាមួយនៅក្នុងចំណោមរូកុនអ៊ីម៉ានទាំងអស់ហ្នឹងទេអល់ឡោះបានបញ្ជាពួកគេបានបញ្ជាអ្នកដែលមានអ៊ីម៉ានហ្នឹងឲ្យពួកគេមានអ៊ីម៉ានចំពោះអល់ឡោះមានអ៊ីម៉ានចំពោះអ្នកនាំសារគឺនប៊ីយើងមូហាន់ម៉ាត់សាឡាឡាមបញ្ជាឲ្យមានអ៊ីម៉ានចំពោះគម្ពីរដែលទ្រង់បានបញ្ចុះមកឲ្យរ៉ាសូលរបស់ទ្រង់គឺគម្ពីរអាកូរ៉ានព្រមទាំងគម្ពីរផ្សេងទៀតដែលទ្រង់បានបញ្ចុះមុនកូរ៉ាន
đôi chia cùng pi tàu rót cùng pi injil cùng pi zabut chỉ đàm bằng tóc máu Allah ban bệnh chết nơi khang trong nơi ayat ni thà chôn na đại ban prachang nâng ru con na mùi nong chom nóm ru con iman tiệt bỏ ni thế nhé nâng vùng ven chân pi plau trầm trừ đỏ sàn chay nâng chân pi plau cô đầu ban ni thà cô đầu ở tới đó thì ở ai tới đó cô đầu ban thì hai nong chom nóm ru con iman đại ban rụm lực hàng lớn nút cứ ca miên iman chỉ mùi nâng cùng pi rồi bỏ Allah chỉ mình cha đại trong bán bằng cho này anh chúng ta ra tha vùng về nè đạo miên chủng nương nâng cùng pí nâng nâng vùng về nâng vùng về nếu không ai dám mưu sinh thì Allah subhanahu wa taala ban miên bằng tu đại tha lay sal birra an tuwallu wujuhakum qibala al mashriq wal maghrib walakinnal birra man amana billahi wal yaumil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin Surah Baqarah ayat 177 មាន ន័យ ថា មិន ចាត់ ទុក ជា អំពើ ល្អ នោះ ទេ ដោយ គ្រាន់ តែ ពួក អ្នក បែរ មុខ តម្រង់ ឆ្ពោះ ទៅ ទិស ខាង កើត ឬ ក៏ ទិស ខាង លិច ក្នុង សាឡាត អាយ៉ាត នេះ គឺ និយាយ អំពី ការ បែរ មុខ ទៅ កិបឡាត បែរ មុខ ទៅ រក កិបឡាត ដែល ដើម ឡើយ កិបឡាត របស់ អ្នក អ្នក មាន អ្នក ដែល មាន អ៊ីម៉ាន កិបឡាត របស់ យើង ទាំង អស់ គ្នា ហ្នឹង គឺ បែរ ទៅ រក Baitul Maqdis Baitul Maqdis chẳng tạm lại của Yahudi về thằng Muhammad thưa tạm biệt okay, Muhammad thưa tạm anh chứ ai mình tạm anh tạm rong mà tôi tạm Muhammad thưa ấy đọc về Allah bài ai từ từ kịp lạc vinh chào thằng Muhammad ấy chạy ta chạy ta phư chạy ta tha ta lọc cả lần mà nó ai bài từ Baitul Maqdis mà nó ai bài tới cả bà nữ Baitul Lahil Haram nhưng chắc Allah sẽ bảo vệ cho ai dẫn tha mình toàn chặt tục tha chia ông phơ lo bích bà cọt tế đòi con ta bài từ khẳng lệch bài từ khẳng ca bài từ khẳng năng ọt toàn chặt tục thì bà nè nè đại bài nè đại chặt tục bà nè đại mình iman bích bà cọt ra mấy tại ông phơ lo bích bà cọt nó cứ bà cô nát đại mình chùm nửa chùm nửa Allah chùm nửa thằng Akhirat chùm nửa Malaikat chùm nửa bọn đa cùng pí nâng chùm nửa bọn đa Nabi tiệm ọt nhưng nơi bế đại dương miên iman tệ o ni nó không chất hơi nó không khu rô bò dương hơi Allah subhanahu wa ta'ala ai dược bài tới ná còn dược ai vừa bàn và thế nơi bế đại dương miên chùm ngư nó không chất Allah subhanahu wa ta'ala pra mó dương nâng tư là hột mất bàn chân mất bàn chê mất bàn rong chê mất bàn rong cho tôi sai đưa ra là chất rô bò dương miên chùm ngư sa chất rô bò dương miễn chứng mười chứng bản Allah sa ta và chạy thác nếu pe đã chất ra bao dương này việc tự tu bắt làm pe lo đã bất phật pháp này cứ say kế iman tăng phần mũi bậc ca năng hái từ dương khai từ chuyện này đã miễn chứng nửa bất phật pháp từ amal lo đã bất phật pháp nó cứ làm pe lo bất phật pháp nó cứ ca đã miễn chứng nửa nó không nó không chất này đã bất phật pháp này chứng nửa pe đã miễn chứng nửa nó không chất hái nâng mình mẩn tê song sai tiết tê chấm phu chấm mặt say ra bao Allah đã Allah sa ta là bán bằng cho một là bằng cho ai thôi ấy cứ dưng prom từ tu an được hoàn tạm bằng to bây dưng miên chủng lừa đứa coi dưng từ tu score thạc quát cứ chía mà cha đại bất bạc cọt hai nụ bạc cọt chía từ tu score thạc quát chía mà cha đại bất bạc cọt hai Allah ban bằng chia thà thiết bất nơi ông pearl ó cứ ca miên iman chấm phù bật na ru con iman tiếng ó đại ban riệp rõ nơi không ai nhận nỉ bằng to máu tới an được hoàn ở ban nơi roi chủng nói nơi ông pearl ó đại ban bằng chia không ai nhận thà lời bỏ này bà này tới ta ăn vót tam tam được đại chứng nếu bây giờ ăn vót tam mà với đầm miên là không chất bao giờ hái khơi nha à phê à sanam à lệch à ca nó cứ chỉ riêng thầm là cứ dân phơi tam bắt mình chia rồi bỏ Allah subhanahu wa taala không ai chắc lời này Allah ban rệp rọp ông pi ru con iman không nói miên ru con iman cho phố bồn đá ông pi và trong này đại dương này cũng ta đi chi ông pi là chấm áp nơi ca miên iman chỉ mới nâng ông pi chúng ai dắt đại dương rìa rộng bay bay nhí cứ không luôn miên iman cho mười nắng cùng pì iman cho mười nắng kỳ tạp imam ibn Kasir đã còn kêu chia olama chủng niên khang bọ sai Quran và những hai ta tập xiết có ba phần vô thả bịa cùng pì nơi tì ní chỉ niêm tu tử và chỉ niêm sầm co tu tử
đại ruộng bên châu nơi cùng pi đại Allah ban bên châu máu pi lơ mệt chẳng ọt mọc căn bận đa nè nằm xa rồi bỏ trùng rồi hốt mọc bên châu trấm cùng pi mùi đại propay chiên kì lo chiên kì cứ cùng pi Al Quran đại chia cùng pi mùi bầm pin bầm thèm nơi chắp nơi cùng pi mồn mồn cái nhé chuyện nói như đại bằng su bình sao mình ăn đây ta a chia chấm lại mùi nay tôi à vậy là quan trọng đăng pin sao mình bà này tha cụm pi đó là sao ta là bạn phải cho máu này cứ cụm pi Quran đa chi cụm pi trong cõi nhưng bạn bằng pin bằng thèm à vậy đại khoa khát pin một máu hai năng miên ca cai sầm ruột khác hai năng miên cá cai sầm ruột khác đâm bấy sầm rọp ở tứ pel về li mũi đá đã sầm rọp cứ nẹt chùm non cõi cứ nẹt chùm non cõi đồng bấy sầm rách ban nơi ca miên iman chụp phù bồ đà cùng pi đại Allah chỉ mình cha bạn mà cho máu Allah bạn đại bình chia đọc khi ông bồ đà bỏ trốn đại miên iman tiếng ó đại ở phù khe prapi từ căn trong sa mạc trước nơi cùng pi đại mình tu bỏ trốn thẳng trước Allah sanh tạo bạn pratham ấy kulu amanna billahi wa ma unzila ilayna wa ma unzila ila Ibrahim wa Ismail wa Ishaq wa Yaqub wa al asbati wa ma utiya Musa wa Isa وَمَا أُوتِيَ النَّبِيُّونَ مِنْ رَبِّهِمْ لَا نُفَرِّقُ بَيْنَ أَحَدٍ مِّنْهُمْ وَنَحْنُ لَهُ مُسْلِمُونَ سُورَةُ البَقَرَةُ آيَةُ 136 មាន ន័យ ថា ចូល ពួក អ្នក បើ អ្នក ដែល មាន ជំនឿ ហ្នឹង អល់ឡោះ បាន ថា ចូល ពួក អ្នក និយាយ ថា ពួក យើង មាន ជំនឿ នឹង អល់ឡោះ នឹង អ្វី អ្វី ដែល បាន បញ្ចោះ មក ឲ្យ ពួក យើង នឹង អ្វី អ្វី ដែល បាន បញ្ចោះ មក ឲ្យ អ៊ីប្រាហ៊ីម អ៊ីស្ម៉ាអ៊ីល Ishaq nâng Yaqub prom tiang con chai roba Yaqub nâng away away đai kê ban protein ai Musa nâng Isa nâng away away đai ban protein đọt banda nabi phseng phseng tiệt pi mạch roba puok kọt puok jeung pum rơ aeng nabi na mneak knong chomnom nabi tiang os nu lai hai chompuh trong tae muoy kot đai jeung đai puok jeung ban prakol khluon ban nae jeung prom cổ khuôn tới chỗ Allah Subhanahu wa ta'ala nâng can tam chấp bắp đã Allah Subhanahu wa ta'ala bán đã ỏi can tam chấp bắp đã Allah Subhanahu wa ta'ala bán đã ỏi bạn này tha dương can sa sanai islam này bạn này dương cổ khuôn tới chỗ Allah Subhanahu wa ta'ala prom anuvat tam ro chấp bắp đã Allah Subhanahu wa ta'ala bán đã ỏi bán đã ỏi anh ấy đôi chờ dương tiếp tiếp đôi chấp bắp cho sinh chiết chứ nếu bây đại dương châu chỉ sinh chiết tham ai hái dương ban phơ cách sanh gia thá dương prom ạ nó vót tam chấp bắp đại miên thì thôi miên nó không có tết tham ai bao giờ nhưng dương prom châu sasana islam đại po biết là la ilaha illallah muhammadur rasulullah ban này dương ban prakol khlur bao dương tây trung quốc Allah subhanahu wa ta'ala đòi prom ăn được vót tam cái buôn trước mặt, tiếng ó đại Allah bán bạch cho mặc ơi, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Trong đây trong ayat mùi ní miên ca bằng che âm pi chùm nư robot nẹt miên iman chùm phu với đại Allah chìm chắc bán bạch cho mặc ơi phụ kế tam rồi dễ nẹt nòm xa, cứ là sâu robot trung sallallahu alaihi wasallam nâng với đại bán bạch cho mặc ơi bọn ta nẹt nòm xa. Mùn đại miên mà chạy chmua nơi khóc ayat này đại ayat này miên mà chạy chmua nạc lá miên Ibrahim, miên Ismail, Ishaq, Yaqub, Musa, Isa nơi ayat này nâng ở vây đại bạc mà cho một ai bọn bà nà bi đào tay tiệt bụ kế bà này nè đại miên iman nâng mình bán chạy rồi viên ca miên iman chồng bố nà bi mua chồng luôn nâng miên iman chồng bố nà bi mua chồng luôn xây tiền ổ tế bà này thà bụ khóa chưa thằng ọ cúp nabi tiếng ọt đôi mình miễn bài chạy tiếng chăm chưa ta Muhammad ọt chưa cho mui Musa ọt chưa cho mui Isa ọt bàn này rứa còn chăm chưa cho mui Isa mình chưa cho mui Muhammad có bàn này bàn này trời ta chưa tiếng ọt sao đó nó bây đại dương đòi chậm nói ta chưa bẹp ná dương nên đăng tiệt ta chưa bẹp ná sao rồi phơ bẹp nỉ tớp chìa ca miên iman chấm phúc bọn ta nẹ nòm xa tẹp ớ nâng chìa mùi nâng rô cùng pi đại Allah bạn bà cho móc ai bọn ta rò sổ tẹp ớ tướng dân phương chấn đòi mình miên bàn chạy tớp dân khai chìa nẹ đà miên chùm nứa khai chìa nẹ đà miên iman bất bọc
chân gì chưa chưa cùng pí đây mình miễn bài chay thôi ấy chưa tại Quran mình chưa Taurat chưa tại Taurat mình chưa Injil chưa tại Injil mình chưa Quran cứ ọt đi cứ san mắt thay dương trời chưa từng ngon dương đăng tha cùng pí chàng nút cứ chưa bình tu rồi bỏ lo chưa mình chắc đã lo chưa chắc ban bằng cho một ỏi bận đà rồi sầu ban mình cho một ỏi bận đà rồi sầu chân Taurat Allah ban mình cho ỏi Nabi Musa alaihi salam Injil ban mình cho ỏi Nabi Isa alaihi salam hay nâng same same tiệt nơi miền bận đà ayat Quran chỉ tràn tiệt đại chỉ phật tăng bận chế âm pi bảy hà này bảy nơi miền đại liên tràn tiệt đại bận chế lời rương đại dương lực làng bảy mấy nhá còn tại tha dương lực màu bản ní cứ chỉ cả cực còn cứ chỉ cả cực còn bị pru sầm rắp nẹt đại miền iman trăm ayat Quran tại mùi cứ cực còn không quật cả không cả đại quật ăn được quật ta mày âm miền chấm bách đình đau rô ai xây tiệt đấy phần hai phần trăm bảo quật đăng căn tại tràn có về căn tại กันแต่ออกปันไตประสันปะกรแต่ชื่อหนึ่งอันวัดมุ้ยกุกรุกรอนอุทธรสมานุตาละบานมิเจตาอัลลอฮ์สมานุตาละในเลือก็ยังมีนายยัดมุ้ยกรุกรอนเห็นไหมมีฮะดีสมุ้ยกรุกรอนอัจฉริยะดึงดาวโรมีอันนี้ให้มีอันนี้ดึงดาวจอดึงดาวล้างเห็นไหมคืออัจฉริยะอัจฉริยะปัตย์เดียวยังปัจจัยมีอย่างท่าบ่อยยังบานเจกันแต่ชั้นคือกันไตกันแต่ออกđôi chưa hài đi chậm nãy nó không xôn na vĩnh còn miền phò tàng chỉ tra đôi khi đại đại bằng chế âm pi cả tập bậc cách nơi cả miền iman chụp bùa cùng pi rồi bỏ lo nâng bằng chế thá cả miền iman chụp bùa cùng pi cứ chưa được con mũi không chậm nong được con iman tiếng tiếng ọ bài tiếng ọ nó cứ bùm mùi này đôi chưa hài đi Jibril đại dương tay chạy đằng thì đào mò đại dương đằng tiếng ọ khné hài đi Jibril cứ chỉ phò tàng đại bằng chế âm pi bằng hài này សំណួររបស់ជីប្រេតទៅកាន់នាប៊ីសលសាមអំពីអ៊ីម៉ានហើយនាប៊ីសលសាមបានបញ្ជាក់ក្នុងចម្លើយរបស់លោកនៅការមានអ៊ីម៉ានជាមួយនឹងកំពីមិនចឹងទេពីព្រោះជីប្រេបានសួរថាសេចក្ដីទៅអ៊ីស្លាមក៏ឆ្លើយអ៊ីស្លាមមាន5ប្រការចឹងទៅសេចក្ដីទៅអ៊ីម៉ានក៏ឆ្លើយទៀតអ៊ីម៉ានមាន6ប្រការអន្តុមីណាប៊ីឡាហ៊ីវ៉ាមាឡាអ៊ីកាទីហ៊ីវ៉ាគូទូប៊ីហ៊ីវ៉ារូស៊ូលីហ៊ីវ៉ាលយ៉ោមុលអាខិរវ៉ាទូមីណាប៊ីលកាដ្រីខៃរីហ៊ីវ៉ាឆរីហ៊ីตุมินาบิลลาฮิเจจิบุอัลลอฮ์วะมะลาอิกะติฮิจิบุมะลาอะกะวะรุซูลิฮิจิบุบันนารอซูลวะกุตุบิฮิจิบุบันนากิตาบวะยอมิลอาคิรจิบุថ្ងៃอาคิเราะห์ហើយនឹងចុងក្រោយវ៉ាទុមីណាបិលកាដរីខៃរីហិវ៉ាឆរហិដែលយើងហៅថាកដកដកដកដកដកតែហាឌីសហ្នឹងគឺយើងជួបច្រើនដងមកហើយហាឌីសនេះសេចក្តីរាយការណ៍ហាឌីសមួយនេះត្រូវបានលើកឡើងរួចមកហើយនៅក្នុងវគ្គមុនហើយយើងបានដឹងរួចទាំងអស់គ្នាសង្ឃឹមថាវាគ្រប់គ្រាន់ដោយមិនចាំបាច់លើកឡើងម្ដងទៀតនៅទីនេះអញ្ចឹងវាគ្រប់គ្រាន់ហើយដូច្នេះបញ្ជាក់បានថាជាកាតព្វកិច្ចលើបុគ្គលគ្រប់រូបត្រូវមានអ៊ីម៉ានឬក៏យើងហៅថាមានជំនឿចំពោះបណ្ដាគម្ពីររបស់អល់ឡោះទាំងអស់ដោយគ្មានលើកលែងអត់មានករណីលើកលែងមួយទេអត់មានករណីលើកលែងទេអញ្ចឹងលើកលែងមិនលើកលែងយ៉ាងម៉េចអ៊ីនសាអល់ឡោះយើងនឹងបកស្រាយបន្ថែមទៀតនៅពេលដល់វគ្គហ្នឹងត្រូវមានជំនឿថាគម្ពីរទាំងនោះគឺជាគម្ពីរមកអំពីអល់ឡោះដូចយើងបញ្ជាក់មិញចឹងយើងជឿថាគម្ពីរទាំងអស់ដែលអល់ឡោះបានប្រាប់មកហ្នឹងគឺជាគម្ពីរដែលអល់ឡោះបញ្ចុះមកយ៉ាងពិតប្រាកដដោយគ្មានមន្ទិលសង្ស័យទេពិតប្រាកដជាគម្ពីរដែលទ្រង់បានបញ្ចុះមកឲ្យអ្នកនាំសាររបស់ទ្រង់គម្ពីរទាំងនោះពោពេញដោយការពិតបើអ្នកសេចក្តីដែលមាននៅក្នុងគម្ពីរហ្នឹងគឺសត្វតែជាសេចក្តីពិតសត្វតែជាសេចក្តីពិតការចងល់បង្ហាញទៅរកផ្លូវដែលត្រឹមត្រូវគឺសត្វតែរឿងអំពើល្អនិងពោពេញទៅដោយពន្លឺបានហើយពន្លឺនៃសាសនាអ៊ីស្លាមជាក៏ដូចគ្នាដែរជនណាម្នាក់ដែលបដិសេធនៅគម្ពីរណាមួយឬបដិសេធនៅអ្វីបន្តិចក្នុងគម្ពីរនោះបដិសេធគម្ពីរទាំងមូលឬក៏បដិសេធចំណុចណាមួយនៅក្នុងដែលមាននៅក្នុងគម្ពីរហ្នឹងយ៉ាងម៉េចគឺជាអ្នកដែលបដិសេធនឹងអល់ឡោះបានប៉ះប្រៀបដូចជាគាត់អត់មានជំនឿជាមួយនឹងរកន់ទាំងអស់ហ្នឹងដែរពេលគាត់ប្រៀបដូចជាគាត់អត់មានជំនឿចឹងដែរនឹងត្រូវចេញពីដែនសីមានៃសាសនាអ៊ីស្លាមហើយចេញអំពីឧបមាអ៊ីស្លាមចេញអំពីឧបមាអ៊ីស្លាមនៅពេលណានៅពេលដែលយើងបដិសេធចំណុចណាមួយដែលមាននៅក្នុងគម្ពីរឬក៏បដិសេធគម្ពីរទាំងមូលតែម្ដងចំណុចបន្ទាប់
Đừng cho đó ta ta bật tốt cho dân miên iman cho mỗi nâng cầm phí ni. Ta dân từ tôi bàn hạ thạp bởi giói ạ khá. Dân chùm nânh ạ khá. Rư con ta chùm nưu ạ bởi giói ạ rụ quấy. Sư ta miên bởi giói ạ khá. Đối dân đăng hay thà cô bồng non đại dân chọn bàn. Bởi giói đại dân chọn bàn nó. Mình mên chưa bởi giói lô cây thì. Mên chưa bởi giói đôn gia thì. Mên chưa bởi giói đại dân từ tôi bàn nó chỉ trọc xâm bạch. Chỉ mục mọt, chỉ thả nạ xa. Ở thế. Thế nhé. Thôi bây giờ để tôi bán mê này năng đi. Chẳng dường tha dường nâng tôi bán bây giờ ạ khá. Sao đó dường nâng riêng rộp cho một niềm. Các miếng iman cho mình nâng cùng phí. Đại là Allah bán bây giờ mất. Bán đỏ. Nâng ạ thạc bây giờ dàng chân đỏ nẹ miếng iman. Thì mùi. Các đăng côn chung phú Allah chìm chạy bán hay. Dường căn tài đăng côn sukur. Thay ông nó côn tài chung phú Allah subhanahu wa ta'ala. លើភាពទន់ភ្លន់របស់ទ្រង់មកលើអ្នកដែលទ្រង់បង្កើតមកលើយើងទាំងអស់គ្នាហ្នឹងនឹងការគាំពាររបស់ទ្រង់ចំពោះពួកគេដោយទ្រង់បានបញ្ចោមឲ្យពួកគេនៅគម្ពីរដែលពោពេញទៅដោយការចងល់បង្ហាញចំពោះពួកគេទៅរកផ្លូវល្អទាំងក្នុងលោកីនេះនិងនៅថ្ងៃថ្ងៃអាខិរ៉ាត់ខាងមុខបានន័យថាយើងអរគុណដល់ជីវៈអល់ឡោះទៅដែលគាត់បានបញ្ជូនរ៉ាស៊ូលបានបញ្ចោមគម្ពីរនេះមក ប្រសិនបើគាត់មិនបានបញ្ចោគម្ពីរមកទេនោះយើងនឹងមិនទទួលបានពន្លឺពិតប្រាកដមិននឹងបានមិនទទួលបានសាសនាដែលពិតមិនស្គាល់ម្ចាស់ដែលពិតប្រាកដនោះទេឃើញទេអល់ឡោះសម្រាប់បង្កើតយើងនៅក្នុងឌុនយ៉ានេះហើយបានបញ្ជូនរ៉ាស៊ូលបានបញ្ចោគីតាមកដើម្បីជាការណែនាំដល់យើងទាំងអស់គ្នាទៅរកផ្លូវដែលត្រឹមត្រូវមាគីដែលពិតទៅរកមាគីអឺ ដែលនាំឲ្យយើងចូលបានបានចូលឋានសួគ៌នៅថ្ងៃអាខិរ៉ាត់ជាងយើងកាន់តែដឹងគុណទៅចំពោះអល់ឡោះស៊ុបហានាហូវ៉ាតាអាឡាជិះដូចដែលយើងបានដឹងដល់គ្នាថានៅពេលដែលយើងទទួលបានអ្នកម៉ាត់អីមួយកាតព្វកិច្ចរបស់យើងត្រូវដឹងគុណនៅពេលដែលយើងដឹងគុណចំពោះអល់ឡោះស៊ុបហានាហូវ៉ាតាអាឡាទីមួយយើងអាចខែរក្សាអ្នកម៉ាត់យើងនឹងឲ្យកាន់ឲ្យបានគង់វង្សទី២អល់ឡោះស៊ុបហានាហូវ៉ាតាបានថែមអ្នកម៉ាត់ផ្សេងទៀត
Subhanahu wa ta'ala ដែល ទ្រង់ បាន ដាក់ ជា ច្បាប់ នៅ ក្នុង បណ្ដា គម្ពីរ របស់ ទ្រង់ ទាំង អស់ សម្រាប់ មនុស្ស ជាតិ ដែល សម ស្រប ទៅ នឹង ពួក គេ ហើយ គម្ពីរ ចុង ក្រោយ គឺ គម្ពីរ កូរ៉ាន ដ៏ មហា គង្គពស់ ដែល មាន សភាព សម ស្រប ទៅ នឹង គ្រប់ គ្នា នៃ អ្នក ដែល ទ្រង់ បង្កើត ទាំង អស់ សម ស្រប គ្រប់ ពេល វេលា គ្រប់ ចំនួន និង គ្រប់ ទី កន្លែង រហូត ដល់ ថ្ងៃ ចុង ក្រោយ គឺ ថ្ងៃ អាខិរាត អញ្ចឹង អល់ឡោះ ស្វាន តាឡា បាន លិច ហិក្មាត់ បាន បញ្ជាក់ អំពីហិច្មាត់បានឲ្យយើងកាន់តែយល់ច្បាស់ថាអល់ឡោះស៊ុបហានាហូវ៉ាតាអាឡាពិតជាមហាកតិបណ្ឌិតមហាខ្លាំងពូកែមហាអស្ចារ្យមានឫទ្ធិមានថាថារិទ្ធិអំណាចឃើញទេដែលបានដាក់ច្បាប់មួយដ៏មហាខ្ពង់ខ្ពស់មហាសុក្រិតដែលអាចឲ្យយើងអនុវត្តបានគ្រប់ពេលវេលាគ្រប់ទីកន្លែង រហូតដល់ថ្ងៃកិយាមាត់រហូតដល់ថ្ងៃកិយាមាត់ហើយអត់មានចំណុចដែលខ្វះខាតអត់មានចំណុចដែលខ្វះខាតទេហើយដែលអាចអនុវត្តបានហើយផលប្រយោជន៍ដែលទទួលបានគឺល្អទាំងនៅក្នុងឌុនយ៉ានេះនិងបន្តរហូតដល់ថ្ងៃអាខិរ៉ាត់និងបន្តរហូតដល់ថ្ងៃអាខិរ៉ាត់ដូចដែលយើងបានដឹងទាំងអស់គ្នាតើតើក្នុងចំណុចល្អឬក៏យើងហៅថាសោភ័ណភាព ដែលមាននៅក្នុងសាសនាអ៊ីស្លាមតែតើក្នុងច្បាប់ដែលយើងត្រូវគោរពអ្នកដែលបង្កើតយើងតែតើក្នុងច្បាប់ដែលយើងត្រូវប្រស្រ័យតាក់ទងគ្នាតាំងពីលក្ខណៈបុគ្គលតាំងពីលក្ខណៈបុគ្គលជាមួយនឹងគ្រួសារតើយើងត្រូវមានទំនាក់ទំនងបែបណាជាមួយក្រុមគ្រួសាររបស់យើងឪពុកមានតួនាទីយ៉ាងម៉េចចំពោះកូនម្ដាយមានតួនាទីយ៉ាងម៉េចចំពោះកូនប្ដីមានតួនាទីយ៉ាងម៉េចចំពោះប្រពន្ធមានតួនាទីយ៉ាងម៉េច ចំពោះប្រៃវិញហើយកូនមានទូនាទីយ៉ាងម៉េចចំពោះពុកម្ដាយគឺសុទ្ធតែមាននៅពេលដែលយើងអនុវត្តតាមច្បាប់របស់អ៊ីស្លាមឃើញថានាំឲ្យយើងទទួលបានសុភមង្គលដែលពិតប្រាកដតែនៅក្នុងទុនយ៉ានឹងនៅក្នុងខែអាខិរ៉ាត់ចំណុចទី3បញ្ជាក់អំពីលក្ខណៈឬក៏យើងហៅថាសិហ្វាត់របស់អល់ឡោះស៊ុបហានាហូវ៉ាតាអាឡាមួយគឺអាល់កាឡាមអាកាឡាមដែលមានន័យថាពាក្យសម្ដីឬក៏
ព្រះរាជបន្ទូលរបស់អល់ឡោះស៊ុបហានវតាលដែលទ្រង់បានមានបន្ទូលបានហើយយើងដឹងថាអល់ឡោះស៊ុបហានវតាលពិតជាបើយើងនិយាយភាសាសាមញ្ញថានិយាយពិតជានិយាយហើយបន្ទូលរបស់ទ្រង់ជាពាក្យពេចន៍ដែលមិនដូចទៅនឹងពាក្យពេចន៍របស់នរណាម្នាក់ក្នុងចំណោមមកក្លោករបស់ទ្រង់ដែលទ្រង់បង្កើតឡើយ ឯងចំណែកអ្នកដែលត្រង់មកកើតទាំងអស់ពិតជាគ្មានសមត្ថភាពក្នុងការប្រើពាក្យពេចន៍ដូចទៅនឹងត្រង់ឡើយដូចទៅនឹងអល់ឡោះស៊ុបហានាហូវ៉ាតាអាឡានោះឡើយអញ្ចឹងយើងចិត្តដល់ម៉ោងហើយហ៎ចិត្តអីអញ្ចឹងយើងស្លេះត្រឹមនេះសិនចុះព្រោះទៅមុខទៅទៀតក៏វារៀងដាច់សាច់រឿងដែរចឹងបានតែបន្តិចវាដាច់សាច់រឿង ទាំងសារឡោះយើងស្លេះត្រឹមនេះសិនហើយនឹងសប្តាហ៍ក្រោយយើងនឹងបន្តទៅទៀតតទៅនឹងរបៀបនៃការមានអ៊ីម៉ានជាមួយនឹងគម្ពីរជាមួយនឹងកូរ៉ានជាមួយនឹងគីតាបនឹងថាតើយើងត្រូវមានអ៊ីម៉ានយ៉ាងដូចម្តេចដើម្បីឲ្យអ៊ីម៉ានរបស់យើងខ្លាយជាអ៊ីម៉ានដែលត្រឹមត្រូវអ៊ីម៉ានដែលអល់ឡោះចង់បានឃើញទេព្រោះអ្វីដែលយើងចង់បានប៉ុណ្ណឹងគឺអ៊ីម៉ានដូចអ្វីដែលអល់ឡោះចង់បាន ទោះតែអ៊ីម៉ានរបស់យើងឈោនៅលើដាលីលឈោនៅលើផតាំងមកអំពីកូរ៉ាននិងអំពីសុនណាហ៍របស់នាប៊ីយើងមូហាម៉ាត់សល្លឡោះអាឡៃហិសសាឡាមប្រសិនបើយើងជឿឬក៏យើងមានអ៊ីម៉ានដោយមិនមានផតាំងនោះគឺជាមិនមែនជាអ៊ីម៉ានដែលអល់ឡោះចង់បានទេដូចហ្នឹងដោយសារវាអត់ចេញអំពីអ្វីដែលអល់ឡោះបានបញ្ចុះមកវាអត់ចេញអំពីអល់ឡោះអ្វីដែលអល់ឡោះបានបញ្ចុះមកអញ្ចឹងយើងថ្ងៃនេះយើងស្រែកត្រឹមនេះចុះ សល្លោះសប្តាហ�ក្រោយយើងនឹងរៀនបន្តទាក់ទងនឹងរបៀបនៃការមានអ៊ីម៉ានជាមួយនឹងគីតាប سبحانك اللهم وبحمدك واشهد ان لا اله الا انت واستغفرك واتوب اليك وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين